Cześć, witajcie. Dawno mnie już nie było na kanale moim. Trochę zaniedbałem swój kanał, ale dzisiaj nagram krótki filmik z uprawy desertowej. Uprawiam ściemnisko. Będę siał tutaj trawę jednoroczną jako poplon. Tu było przeżyto i zasieję trawę jednoroczną i ryzyzy. No, jak to powiedzieć, kurde, no żeby skosić jeszcze na jesień, żeby parę bez zrobić, bo kurde, susza u nas i strasznie słabe trawy. Słabe trawy, mało będzie chodzić i nie będzie w czym bydła, no, spać zimą. A kupować baloty to się mija z celem, bo glinka, glina. Robię jedynko szosową. Jak słychać i widać, ledwo daje radę. Wszystkie cztery się koło drzewią, mimo że wszystkie cztery nowe opony są. Podniosę, pokażę. O. Tak to wygląda. Bo były te szerokie takie łapy z tymi podcinaczami. Głębokość pewnie gdzieś tak 20 cm, może trochę ponad. Głębiej już nie można, bo wał nie pozwala, no. No i ciągnik już mniej więcej nie dał rady uciągnąć. Można by wolniej, ale to i tak by się grzebał już. Za lekki ciągnik. Nie myślałem, że to tak ciężko będzie szło. Pierwszy raz w życiu takie coś robię. Z tego względu, że no, tu akurat przeżyto było bardzo dobre na tym kawałku, ale tam co, mam drugie inne kawałki, co jest mieszanka jara, to tam praktycznie tragedia, no, to tu dużo gadać. Pole ujeżdżone. Tak, o, ciekawe, czy to się sprawdzi, ta trawa się uda, no, ale spróbuję. Jakby deszcz popadywał, to pewnie coś by urosło, a jak sucho będzie, no to wiadomo, jak to sucho. Ciągam martwicę. To znaczy, że chyba jest w miarę dobrze, głęboko.
i zamierzam tak też poprawić pole przed, też przed sianiem przeżycia rodzinnego, bo już od kilku lat sieję bezorkowo, tylko że zawsze tam powierzchownie tylko spulchnie tym agregatem podorówkowym i sieję to. Paliwa to pewnie pójdzie od groma na to. Myślałem robić błędność na trzy łapy, ale chyba jednak by nie dał rady z trzema. Skoro tu mam 6 łap i tak kurek jest na 20 parę centymetrów głębokości i ledwo daje radę na linie. Szkoda ciągnika, kurde. Lżejszej ziemi dobrze idzie, na glinie to mówię, ledwo. Trzeba z rozpędu, bo inaczej nie ruszy. No i to by było na tyle, na razie, cześć.